Cześć kochani, dzisiaj jesteśmy w Karpaczu. Jutro, zaraz z rana o godzinie 3:30 wyruszam czerwonym szlakiem na Śnieżkę. Bardzo się cieszę, że wreszcie tutaj dotarłam, ponieważ jest to bardzo kapyczna góra, a poza tym czerwony szlak nie bez powodu jest na zimę zamykany. Ale to jutro, póki co jesteśmy w rejonie Kruczych Skał i właśnie usiadła na mnie końska mucha. Nieważne, już tyle razy nagrywałam to intro, że nawet końska mucha nie przeszkodzi mi, żeby powiedzieć, że ruszamy w Krucze Skały, a później na Śnieżkę. Jeżeli chcesz zacząć przygodę z karkonoszami, ale nie wiesz, czy duch gór będzie dla Ciebie łaskawy, wybierz się na Krucze Skały. Jest to malownicze urwisko skalne położone koło Karpacza na prawym brzegu potoku Płomnica na wysokości około 620 metrów nad poziomem morza. Możesz także udać się tam w ramach spaceru dzień przed wejściem na Śnieżkę, tak jak ja to zrobiłam. Przypominam, że zimą niektóre szlaki w Karkonoskim Parku Narodowym są zamknięte i nie bez przyczyny. Planując trasy po Karkonoszach, upewnij się, że zrealizujesz swoje zamiary w odpowiednim czasie. Zacznijmy od faktów. U podnóża urwiska biegnie czarny szlak turystyczny prowadzący z Karpacza na Przełęcz Sowią. Krucze Skały zbudowane są z granitognejsu, czyli skały metamorficznej powstałej na skutek przeobrażenia skał magmowych lub osadowych. W obrębie tego budulca znajdziemy również kamienie szlachetne, w tym przezroczysty i niebieski szafir. Między XIII a XIX wiekiem prowadzono tu wydobycie pegmatytu, czyli skały magmowej, z której można następnie pozyskiwać pierwiastki rzadkie, np. do celów technicznych, ale i pierwiastki do celów elektrotechnicznych, a także kamienie szlachetne. W przypadku Kruczych Skał pegmatyt pozyskiwano pod kątem jubilerstwa, lecz również jako surowiec kwarcu oraz skalenia na potrzeby przemysłu ceramicznego. Dzisiaj o dawnej eksploatacji przypominają nam dwie sztolnie o długości 12 metrów i 3 metrów. No, jutro będziemy tam. Istnieje także okrutna legenda o Kruczych Skałach. Głosi ona, że dawno temu w Karpaczu mieszkało dwóch braci, jeden bogaty, a drugi biedny. Legenda sprowadza się do tego, że bogaty brat nie chciał pomóc biednemu bratu. Ale kiedy biedny brat odkrył sposób na to, aby się wzbogacić i uczynić swoje życie normalnym, to właśnie ten bogaty brat chciał mu jeszcze wszystko odebrać. Jak skończył? No cóż, musicie przekonać się sami. No to lecimy z tym czerwonym szlakiem. W sumie to już kawałek dobry za mną, bo jakby tam spojrzeć, to ten czerwony szlak zaczyna się jeszcze hen w mieście. No, ale my właśnie wstępujemy na teren Karkonoskiego Parku Narodowego. Oczywiście bileciki kupione. Pamiętajcie, że trzeba to zrobić. Dorośli płacą za dzień dychę, a nieletni piątaka. Śnieżka przyciąga i fascynuje swoim pięknem, ale także słynie z kapryśności i nieprzewidywalności. Jest najwyższym szczytem Karkonoszy i Sudetów, ale także Republiki Czeskiej, województwa dolnośląskiego, a przede wszystkim całego Śląska. Jest także najwybitniejszym szczytem Polski i Czech. Od strony polskiej leży na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego. Oficjalna wysokość Śnieżki to 1603,3 metra nad poziomem morza względem średniego poziomu Bałtyku. Podawana w moich czasach szkolnych wysokość 1602 metry nad poziomem morza została wycofana w 2014 roku. Odnosiła się ona bowiem nie do szczytu, a do jednego z punktów osnowy geodezyjnej w jego rejonie. Leśny krajobraz szybko ustąpi panoramie polodowcowego kotła Łomniczki oraz malowniczej Doliny Łomniczki, jednocześnie ilustrując, dlaczego czerwony szlak jest nieczynny w zimie. Choćby w bieżącym roku, a dokładnie 30 stycznia, dwaj turyści ześlizgnęli się z północnej ściany Śnieżki na samo dno kotła Łomniczki. Obaj zginęli na miejscu. Przy szlaku czerwonym znajdziemy symboliczny cmentarz ofiar gór.
Warto zatrzymać się chociaż na chwilę, bo drugiego takiego miejsca, niosącego refleksję, a jednocześnie spokój, nie ma nigdzie. Tutaj należy bezwzględnie zapomnieć o brawurze. Zmienność pogody to żaden mit. Tylko w czasie mojego lipcowego spaceru zaliczyłam mgłę i mrzawkę przechodzące w ulewę, po której słońce zaczęło bardzo hojnie grzać moje kości. Same za siebie mówią również honory i tytuły. Śnieżka należy do korony Europy, korony gór Polski, korony Sudetów polskich, korony gór Dolnego Śląska oraz korony Sudetów czeskich. Jej majestat wznosi się w zachodniej części Czarnego Grzbietu, by od strony zachodniej przejść w równie pod Śnieżką. Na południe zaś odchodzi boczne ramię, Różochorska Hornatina, ze wzniesieniami Różowa Chora, Piękawci Wierch i Czerwony Wierch, kończąc się przy ujściu Małej Upy do Upy. Bo choć Śnieżka jest królową Śląska, to administracyjnie leży na granicy dwóch państw, Rzeczpospolitej Polskiej i Republiki Czeskiej. Przez sam szczyt biegnie droga przyjaźni polsko-czeskiej. Jak przystało na królową w Królestwie Ducha Gór, Śnieżka zbudowana jest z odpornych na wietrzenie skał metamorficznych. Dzięki selektywnej erozji w stosunku do skał otaczających, Śnieżka powstała jako twardzielec, czyli odosobnione wzgórze zbudowane ze skał twardszych niż inne wokół. Karkonosze wypiętrzyły się w czasie orogenezy alpejskiej, a niewysokie wcześniej wzgórze stało się najwyższym szczytem młodego pasma górskiego. Na zboczach Śnieżki znajdziemy Gołoborze, czyli górskie rumowisko skalne, nie zawierające piasku, żwiru czy też iłu. Zbocza te powstały w czasie zlodowacenia w Pleistocenie. W tym samym czasie powstały także kotły lodowcowe podcinające górę od północnego i południowego zachodu. W 1613 roku śląski historyk i regionalista Mikołaj Henel z Prudnika wymienił Śnieżkę w swojej wybitnej publikacji Silesiografia, posługując się nazwą łacińską. Brzmiała ona Giganteus Mons, czyli gigantyczna góra. Niewątpliwie jest to trafne określenie, jednak ostatecznie przyjęła się wdzięczniejsza i sympatyczniejsza nazwa Śnieżka, po raz pierwszy wzmiankowana w XIX wieku. Pochodzi ona od słowa śnieżna, czyli pokryta śniegiem. W Polsce nazwę urzędową Śnieżka przyjęto w 1949 roku. To, co widać na horyzoncie, który w sumie nie jest horyzontem, bo jest kilka kroków od nas, ale jest taka mgła i taka widoczność, bateria się buntuje. Na szczęście Samsung nigdy nie zawodzi, to może wreszcie Wam powiem, ale obserwatorium, którego budowa ruszyła w roku 1966, a zakończyła się w 1974 roku. A to oznacza, że ta cudowna bryła obchodzi w tym roku swoje 50-lecie i dlatego właśnie w tym roku włażę na Śnieżkę. No, najbardziej kapryśną górę na Śląsku, ale też królową, której się przyszłam pokłonić. Także jesteśmy na szczycie. Na szczycie Śnieżki znajduje się kilka charakterystycznych obiektów, z których najbardziej znane jest Obserwatorium Wysokogórskie Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej imienia Tadeusza Hołdysa. Ta niezwykła, modernistyczna budowla, kształtem przypominająca trzy połączone ze sobą spotki, powstawała w latach 1966-74, kilka metrów na zachód od nieistniejącego schroniska. Źle urodzonych Filipa Springera. No, chodźmy jeszcze pod kaplicę i idziemy na dół szlakiem niebieskim. Teraz się kierujemy zielonym szlakiem na stację kolejki, ale zobaczcie, teraz to obserwatorium widać, a wtedy jak wchodziliśmy to nic, było całe zasłonięte chmurami. 7-krotne powiększenie. Jeśli podejmiecie decyzję o pokłonieniu się duchowi gór i wspinaczce na Śnieżkę, to nie zapominajcie jej dawnej nazwy, jak i dawnej nazwy Karkonoszy. Miejscowe legendy głoszą bowiem, że olbrzymy, którzy mieszkali w tych górach dawno, dawno temu, schowali w ich wnętrzu mnóstwo skarbów.
Nie znajdzie ich jednak byle kto, a śmiałek, który pokona olbrzymy i rozwiąże zastawione przez nich zagadki. Może to właśnie wam się poszczęści.